Blue Moon. Akordit septakordidena siis. Vaatame need korra läbi. Et kõiki, või mitte kõiki septakorde, vaid osasid septakorde on mõistlik niimoodi üles otsida, et te mängite sellest kolm kõlast, või noh, näiteks kui on meil S mai 7, siis mängin kõigepealt siia S tuuri mingisugus pöördes. Ja asendan põhitooni septimiga. Et praegu see pöörde valin tegelikult selle registri järgi. Et ma võisin ka mängida madalamalt, noh, kõlas ka nagu enam vähemalt. Aga ma proovin nüüd akordid hoida nüüd selle C ühe ümber. Ja sellepärast ma valin selle esimeseks pöördeks. Nüüd sain C mai, S mai 7. Nüüd tuleb C moll 7. C moll, mängin kolm kõla ja asendan põhitooni septimiga. Nüüd edasi ma lähen nüüd F moll 7. Alustan F mollist, põhitooni asendan septimiga. Ja dominant septakordi puhul see süsteem enam ei toimi. Siin ma lihtsalt vaatan, et liigun sinna. Akordid väga lähestiku üksteisele ja siin on palju nagu samu helisid. Näete, siin muudan ühe heli, nüüd muudan kaks heli ja nüüd muudan jälle kaks heli. Et soovitan, harjutage need akorde kõigepealt ilma mingi rütmikatega lihtsalt. 1, 2, 3, 4 või veel aegisemalt. Ja võib ka harjutada isegi kahe kaupa. Aga nii, et nad jääksid visuaalsesse mällu ja ka lihasmällu. Ja saate rütmika siis, nagu ma enne mängisin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118